Kalau ibu-ibu sekalian niat banyak yang hadir dari komunitas-komunitas. Karena apa? Pengurus Sahabat Usboy sering silaturahmi. Silaturahmi panjangin umur, banyakin duit, sehat walafiat. Ya Pak ya. Kalau rajin nenanggaan sehat Pak ya. Cuek mulut lempeng nggak stroke. Nah, kalau di rumah aja cemberut aja gampang stroke kok. Tapi kan kalau nenangga enak ya Pak ya. Duduk pakai jengkok, yang satu tinggi, yang satu di bawah, besok sambil nyari kutu ya Pak. Set enak banget makanin telur kutu ya Pak. Lah enakan telur kutu sama telur puyuh. Sambil ngomongin orang enak banget, lempeng banget tuh lidah. Alhamdulillah air dingin wah. Ini airnya udah keringetan nih, nunggu kita lama. Ya udah keringetan ya Pak. Ini ada gambar. Jadi kalau kita silaturahim jauh daripada penyakit. Apa? Yang penting silaturahim pakai hati, jangan pakai beban. Kita berangkat ke sono, berangkat ke sini jangan pakai beban. Hadir di Milad Usboy jangan pakai beban, pakai hati. Kalau nggak pakai hati susah. Hidup kalau hatinya dengki, hatinya delit, hatinya hasut susah ya Pak ya. Ya Pak ya. Set kalau udah hatinya delit ntar kena penyakit berat namanya stroke. Stroke, Paling banter paling mau paling stroke, stroke. Apaan? Hah? Stroke penyakit berat. Kalau seember enteng nggak Bu?